Con orgullo seguro, y a todos cuantos se aliados, que a mi partido se unieron en mi compañía, cayeron rendidos al infierno, en los detestos del giro, por mi saber y gracia, de aquella que tiene gracia, aquel que fue mi fe, y el anciano fue doncella. Era su apagón mi estrella, al instante que saqué. Sí, posición de Dios fue, de esto no hay que dudar, por no querer sujetar, excusa y rabia fue. Recuerda que de nivel, y de que supremo lugar, hacer orgulloso el amor, y dije, ¿quién como yo? Pero mi guerra con yo de valor. ¿Quién como yo? Vete al infierno a penar, en donde te has de sujetar, por soberbio y atrevido. ¿Quién no lo recibo? Pero no se voy a bajar. Príncipe en el cielo, de primera jerarquía, y por la soberbia mía, dame la gracia por ti. Acá me pidieron el fin, en un gran dragón convertido, subyugado y abatido, eternamente a penar. ¡Bella letra! Mi hermosura, el alma de mi tristeza, oh, el Cristo de mi tristeza, patio libre de mi captura, fue ya de mi desventura, y siempre a mi vida dije, que nadie se apiade de mí, de aquellas pasadas glorias, que hizo mis pequeñas glorias. No quiero hacer memoria de aquella gloria que perdí. Y luego te pregunta, ¿qué me dices? ¿Qué me mandas? ¿Qué me ordenas? Si ya te hicieras males, si me acerca la tormenta, pecado, pecado, ¿dónde estás? ¡Que te necesito! ¡Bella letra! ¡Atente, oh príncipe señor! ¿A dónde vas? ¿A qué te desempeñas? ¡Oh, pecado! ¿Cómo siento que con tan fiel imprudencia quieras detenerme más? ¡No puedes, no!
puta, la deslealtad más fiera, se dejaba yo arrojarte, amarras tan horrenda. Y así, Señor, si quieres recompensar esta ofensa, descúbreme por entero, de qué demandan tus penas, que si fuera necesario, de poner la medio en ella, media letra. Voy volando montes, llanos, mares y vientos, vengo a darte fuerza y valor. Si te falta corazón, no desmayes. Que la vida le será en los ojos. Oh, Señor. No debe ser divulgada, ni pensar en materia. Pero en fin, ya de las despreocupaciones, ayúdense, pues ya la soledad, se va a dar el fruto, de estar profunda, que también me dijeron los villanos de la DEA. El niño ha de ser un santo por fuerza, y lo que yo presumo, que este es un misterio, y cierra. ¡Ay, mentiras esos pastores! ¡Señor! ¡La quería ser primera! ¡Qué mujer tan anciana! ¡Deseo de naturaleza! ¡Capaz fuera! ¡Al credo un niño! ¡Todo te expreso! ¡Ahora vemos que sí es cierto! ¿Por qué hablan con torpeza? ¡Estos villanos diciendo que ha de ser santo por fuerza! ¡Y aún! ¡No nos ha significado! ¡Este niño naciera! Yo habría de pervertir con tanta cautela media letra. Pues según pecado, comenzaremos la empresa. El infierno sea conmigo. Que te acercan temores, que santa ruina. Ahora te crees de mentira. No sabes que el Señor te cuesta manos de vida. He puesto tu separarte en las torres más altivas. No sabes tú que valiente de mi mano. La osadía hiciera perder la gracia que tanto nos decía. No sabes tú que fui el mal que sufrí del envidia cuando odiaba la inocencia. No sabes tú que puse leyes interrogativas. No sabes tú lo de Goliat, que dio la paga merecida al impulso de una piedra que fue su pueblo homicida. No sabes tú que fuego ardiente acabé con los sonovitos y de su antigua memoria. No sabes tú que todo el hombre no hay pluma, papel, ni tinta que enamore mis hazañas. Tienes fuertes guerreros y valientes cuadrillas. Tus capitanes te incitan. Y yo, valiente y animoso, contra la gracia divina. Satanás, ¿dónde estás? ¡Acompáñame! ¡Media letra! ¡Ponete todo el daño! ¡Desafiando por entero! ¡Dando mis violentas iras! ¡Manifiesta mi justicia!
viene del cielo a caer. Para los males de la tormenta. Comprende que la barco de humanidad. Y así con este desafío. Todo mi poder sube en esta fría libertad. Pues con nuestra ayuda, amigos, todo mi poder se anima. Y así comienza mi venganza. ¡Venganza prosigue! Vosotros no cumpliréis la palabra prometida. Nada temas, que los dos vamos en tu compañía. Carlita, ven. Para ver si puedes lograr la venida del Mesías. ¡Salid! ¡Deprisa, marcha! ¡Ven a la legión! ¡Para ver si esta bendición la podemos escapar! ¡Os que infernal! ¡Perecer y pena se verá! ¡Marchad! ¡Que la delantera llaman los poseerán! ¡Salid en compañía! ¡Espíritus infernales! ¡Que no queden daños! ¡Ni males! ¡Que no lo maten en este día! Que venga tu artillería, que no quede servicio, o daño que marche en este día. Alerta cuadroteado, en los mares centinela, y meted de vuestro pelo, cotete linaje humano. ¡Suenan los roncos clarines! ¡En el campo de tormentas! ¡Resuenan esos confines! ¡A tu obediencia! Espíritus insegundos, buscad al hombre prejuicioso en todo el campo del mundo, sembrándole muchos vicios. Y así que vayan saliendo las legiones de estas cavernas. ¡Salid con rabiosa furia! ¡Destruyendo y devorando la devoción del misterio! ¡Pues en eso va tanto sed! ¡Con vuestra astucia! ¡Que cada algo dudando! ¡Corred al globo terrestre! ¡Estas semillas sembrando! ¡Se les entornan ciudades, pueblos, desiertos y campos! ¡Pues haz triunfar! ¡Arrancar así! ¡Que el pecado viva! ¡Nacid en marciales secos! ¡Que el príncipe los benviva! Y yo, para el renombre de esta mi soberbia altiva, siento pasmo, siento asombro, para el príncipe que diga: ¡Antes que guerra! ¡Victoria para el monstruo de la envidia! Bárbaro leve dragón, vano que estás dando gritos tan feroces contra el cielo y conmozado, atreviendo con Dios, pretendes pelear, sabiendo que es tan divino, tan sabio, tan poderoso, que para darte castigo de más fuerza que los que en mí ha establecido, que son nada comparados con sus poderes inmensos e infinitos. aquí mi jefa que ya te desafío! Aquí me tienes presente, sabes que yo no te temo, que por nada me arredo. Me parece que estás loco, Miguel. Todo el cielo conjura, se le debe contra ti. Eso no me importa. Y maldita sea tu figura.
Maldito del Padre eterno, que del mal sois acreedores, blasonáis de vencedores, cuando os arroja al infierno. Pues prepárate, pecado, astucia, ahora nos pongan la guerra. San Miguel, en la tierra veremos entrado. Aunque castigar pudiera presto loco frenesis, escuchar y oirás que la sentencia más severa. Dios ha de venir al mando para remedio del hombre y para que más te asombre hoy el daño más profundo. Los lugares que tocaban a vuestra perfecta hechura que en vuestro poder estaban. Pues si sabe las prisiones, el pobre inútil, y así, ¿por qué no me sacas a mí para elevar sus perdones? Un delito cometí, otro el hombre cometió. Con Dios quise ser, mas no obediente quise ser. Mas él sí, porque el paraíso quiso. Porque Dios sabe que esto llegué a perder por mi astucia cometido. Para que miren su engaño, escuchen con atención y verán que este razón les sirve su mayor daño. A vosotros Dios os creó en este cielo estrellado, el lugar más sublimado, el de delicia mayor. No cabe en el pensamiento un rasgo de su hermosura, su caridad que es tan pura que hace un claro portento. Estad en esta delicia, os quisiste oponer a Dios, oh maldizo fe, sin prevenir su justicia. Cállate bien de lengua, que me has quebrado el sentido. Mentiras que Dios al mundo ha de venir, yo no te lo puedo creer. Osadía, quiebres y arretías, hagan de pedazos, que todos esos cosazos me hacen de valor rendir. Astucia, dame tormento, pecado, dobla mi pena. Cargado pues de cadenas, que acaben con mi aliento. ¡Oh, de falles ya usted! ¡Que tú has de ser primero! ¡Como el más fuerte guerrero! ¡Has de acabar con Miguel! Pues prepárate, Miguel. Ya estamos en la palestra. Y mi espíritu se apresta hasta morir o vencer. De suerte que yo, el menor de todas las jerarquías, castigué las osadías de vosotros con ardor. Así como más culpable, al abismo te condena, doblándote para que causes horror. En el mundo está Jesús, y nos ha de salir la luz para ser redentor. Miguel, mira mi valor. ¿Quién resiste mi furor? ¡A tu furor! ¡No le temo! Este triunfo ha de ser mío. Pues tengo conocido. Ya triunfé de tu arrogancia. Conmigo no has de triunfar porque te he de aniquilar. ¡Ya saliendo de mi furor! ¡Se apaguen a Lucifer! Para que veas mi poder en la preciosa ocasión, a mis pies te he de poner. ¡Deja y baja la voz! ¡Que yo he sido más que tú! No es sino similitud de tu pensamiento atroz. No es sino reconocer que no tengo superior. Y si quieres ver si es cierto, dime, Miguel, ¿quién como yo? ¿Quién como Dios? Di, serpiente venenosa. Solo esto me faltaba para que yo me la vete y me diga confuso y triste. Para siempre, para siempre. Y tú, serpiente engañosa, quítate de mi presencia, que ni aún mirándote, rendido, no ve ni triunfo quisiera. Si para siempre estás sumergido en ese abismo,
tiempo vendrá que Dios mismo me venga a solicitar. Y entonces he de formar la gloria en este lugar. Baja siempre, ponzoñoso, para siempre a los infiernos, a hacer tus males eternos, pues fue tu culpa dañosa. Baja sucia tú también al infierno y tu pecado eternamente arder en compañía de Luzbel. ¡Ah, Luzbel! ¡Ese niño quirófano! ¡Nuestra pobre tierra! ¡Oh, es posible revivir a todo el género humano! ¿Qué? ¡Tenemos para salvar con nuestro poder las semillas de todo el mundo! ¡Daré principio a la guerra! ¡Devastaré los montes! ¡Haré también la tierra! ¡Hundiré los mares! ¡Y que sientan un odio profundo por la victoria! Recibe, sí, a tu amigo, a tu Señor que vas cubierto de pena y de dolor. ¡Que nunca te acobardes! ¡Oh, príncipe Luzbel! ¡Que hermano no me atorrente! ¡Que tiemble el mundo entero cuando mi voz ordene! ¡Porque soy poderoso y enemigo del Mesías! ¡Oh, permitiré que ese niño que nacirá según la profecía sea más grande que tú! ¡Oh, Luzbel maligno y poderoso! ¡Ábrete! Retírense de aquí, condenados al infierno. ¡Ah, qué infierno! ¡Y recibe a estos desdichados! Estos oradores me afecto y vengaré. Con estos oradores me afecto y vengaré. Porque tengo de mí el hombre que tomó el asiento que yo perdí. Porque tengo de mí al hombre que tomó el asiento que yo perdí. Estos oradores